Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫавна май республика тӳремӗнче ҫӑлавҫӑсен вӗренӳпе методика пухӑвӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Регион ертӳҫи савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ машинсен уҫҫисене парнелерӗ. Хӑватлӑ техникӑпа Комсомольски, Тӑвай, Куславкка районӗсенчи тата Шупашкарти пушара хирӗҫ кӗрешекен службӑсен автопаркӗсем пуянланчӗҫ. Михаил Игнатьев хӑй те ҫӑлавҫӑсем куллен усӑ куракан техникӑпа паллашрӗ. Пушар машинисем, ҫӗнӗ реанимобильсем, куҫса ҫӳрекен медицина модулӗ, патруль аэроҫуна тата ытти те пӗтӗмпех инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшма кирлӗ. Техника паркне ҫитсе пӗр кашни ҫулах укҫа-тенкӗ уйӑрса ҫӗнетсе пыратпӑр. Тӗрлӗ тӗслӗ спецавтомашинӑсем илетпӗр, инструментсем илетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем тӗрлӗ тӗслӗ инкеке лексессӗн вӗсене пин пулӑшмалла. Пин пур специалистсем, спасательсем, чӑнахах вӗсем хӑйсем профессийӗнчен, компетенцийӗнчен суйласин ҫав специалистсене. Вот ман паян уже тӑраҫҫӗ вӗсем. Пултаруллӑ, маттур, хастар, энерги пит нумай вӗсем. Выходнойсемсӗр, канмалли кунсемсӗр ҫынсене ҫӑлмалла таки яланах вӗсем ҫӑлма хатӗр тесе каласшӑн эпӗ. Унтан пуху правительство ҫуртне куҫрӗ. Унта та пушар хуралӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ хатӗрӗсен куравне йӗркеленӗ. Управлени ертӳҫи Станислав Антонов генерал-майор ведомствӑн 2019 ҫулти ӗҫне пӗтӗмлетрӗ, тӗллевсене палӑртрӗ. Профессире пысӑк ҫитӗнӳ тунисем патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех пухура тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ.